Tapi uang mundur tuh. Iya. ngiring titiang jagi ngresik sepisan makada, ento wénten sané patut kasanggra di bos, kirang langkung jam 2. Malih matemu berikut niki. Krama désa Strip, ibu dané polih ngayah ngiring désa. Sasapan ngrantak canang rebong, pengenang peran niki ring pusat dulu nggih. Niki ring pusat dulu kan, tumpeng bakal kejadian dulu. Sasapan pengenang peran canang rebong rantasan. Lantas jalan lurusan nuju ke Pejabat Tengah. Yéh, tempat tahu sebenarnya ngiring Ida Betara ring Prajapati. Iki ulingan. Krama tempat tahu ngiring Ida Betara ring Prajapati. Iya, iya. Tetap sudah jalan, gitu. Biasang, biasang, Dik. Biasang. Masing-masing dari sang-sang dane jero mangku, mangda suba ngadeg malebet ka pangajon, mangda Ida Betara maselak wali saking ajon Ida Betari Dalem. Dek, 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 dek. Abon. Makan sana lo. Di belakang kampét kéné anu kosong. Di mangku langsung untat di mangku. Ini tuan sami sampun Betara sida napak ring ajeng, durus ring dane jero mangku. Apa pamitra taler mangkin ring ajeng. Iki sané munggah fakta di Betara iki ring Prajapati, durus kajaba dumun, kajaba dumun. Iki pecalang durus nika koreksi. Wéh, pasap nasi malu, nah. Alon-alon ring ajeng, alon-alon. Stop, dibuka lu, stop. Stop, stop dulu kita. Percaya.